Sayaw nga si Kim, sayaw. Uy, arti. Wag ka, malaglag ka, malaglag. Huwag tatalo na. Sayaw ka muna. Uy, sayaw naman. Sayaw. Ala, tumalon. Sayaw nga si Kim. Giling-giling. Giling-giling. Mukha kang Jollibee. Kim Pipot. Wag na yan ipis. Hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Sayaw nga si Kim. Uy. Kit-kit daw the baby. Ay, wag tatalon. Ano ba yan? Wag tatalon. Gulat ka. Wag na aakyat dyan. Wag na. Wag na tatalon dyan. Baba na lang. Diyan ka na lang sayaw. Giling-giling. Sayaw nga si Kim. Kim, kanina gumagano niya, no? Ikaw nga. Dito, ganun ka, Dito, Ulo! Ano nakain mo, Kim, ha? Yan ang epekto ng Bravo sa'yo. Uy! Wag Kim. Wag iikot. Sayaw lang, sayaw. Kembot. Ano na, Kim? Kanta kayo ng Little Sunny Water. Kim. Little sunny water. Baba ka dyan, baba dyan si Kim. Dali. Wake up, brush your teeth and make a bumble shake. Oh, shake it to the right and shake it to the left. Point to the east and point to the west and point to the west. You like that? Little sunny water, sleeping in a corner. Wake up, brush your teeth and make a bumble shake. Oh, shake it to the right and shake it to the left. Point to the east and point to the west and point to the one like that. Yay! Bye-bye na, bye-bye. Sayaw muna. Bye-bye na, Tita Abby. Tita Abby. Bye-bye, Mami. Bye-bye, Ma. Bye-bye, Mami. Bye-bye, Lola. Bye-bye, Lola. Kiss na. Ako iki. Sige. Sayaw na lang, sayaw. Sayaw. Sige na. Sayaw na. Sayaw. Sayaw si Kim, sayaw. Ikingin. Sige.